Sirkali aningkan archo ikpo. Laso Sirkali aningkan archo che aphrang aphrang Karbi Cultural Society Tiripi Amei ahin pen kachekimo lapen karcho karlitang atum aphan aphrang Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon, Karbi Youth Festival katalon, laso katalon along kachepidukdun abangphu bangphi atum aphan, laso apirthe along kave atum aphan, pirthe arnam plangdet atum aphan, halatum aphan kachekimo lapen non dobom atum aphan, halatum aphan karcho, laso karcho amei si pini ke kethik. Laso karcho amei along neliphan Tiripi ahin pen, Karbi Cultural Society Tiripi ahin pen neliphan alohi sarpo amen pensi nangkok si pini neliphan nangchopha pon. Lasi neli ta nangchetongdunlo, dak Dongkamukam abar amei along, lasi ning arongpiklo, ya dak pini laso apirthe pen avedet arnam plangdet atum, songjapo songjapi, Karbi jutang jubat kachinghon atum aphan, Karbi nim rokom kachinghon atum aphan, Karbi jutang jubat kachinghon, Karbi Nimso Riso Rong Aje katalon along, Tirikam amei along, meiphu konchun abang, mane abangke tangka kerim abang, mane ke apachethang abang, mane ke lahai keklem kedang asai angdeng kepeng an atum aphan, abangphu bangphi atum aphan pini karlitang atum aphan ke kachekimo lapen ke ako pirthe kedobom atum aphan ke karcho. Lahini pangrumpet amei along nangchetongdun apot ning arongpik lapen ladak pini laso pirthe along kave an atum aphan neli aphrang aphrang asai angdeng klemdun longpik, alangtum along lapen charlidun long. Alangtum alongsi neli isi isi pen asai angdeng ta charlidun longlo. Lapen neli laso along neli pini alangtum KCS ahin pen neliphan, alangtum aphan karcho laso aman peng pinangji pu neliphan asai angdeng nangpi apot neli piponlo, lasi ning arong. Thank you, sir. Sir, civil service free coaching pu pon. Dongkamukam along neli ansi Delhi dam pen neli piponlo. Dongkamukam along East Karbi Anglong ya chuning penlo neli kecheng UPSC lapen APSC free coaching akejoi pen laso kacharliji abar sai neli pipon pen Karbi Anglong Autonomous Council pensi budget along pensi lokponlo. Lapen ke bang 72 pining abangke mains exam ketokdun longji aphansi ladak Diphu pen pass lo. Lapen pining abangke West Karbi Anglong laso ningkan aphansi chengji phitpo lapen budget along aponpo, je Dongkamukam along UPSC lapen APSC, mane IAS officer, IPS officer, Indian Forest Service, Indian Revenue Service, Indian Foreign Service, lapen ACS officer, APS officer, lahai kapi-un longji aphan, ya Dongkamukam along tame dak free coaching, APSC and UPSC free coaching aphan kipiponji aphan nelitum dak Karbi Anglong Autonomous Council pen dengpon. Sir, la Assam Mala, Assam Mala aputhak la non resurvey apot ta, la non Assam Mala aputhak ansi malom ne news along theklong dak dharna kedo pini. Lapen lapu a Dongkamukam town pen lapu up to Tumpreng an ke lapen ho Howraghat ke laso thang alam ke ave. Sita pu Hamren anat Linchika Murobong ladak halaso malom isi dak kechokche pu do, lasi neli nithom angbong dak Dongkamukam ARO aphan, hadak mondol kapuri atum kali anu kapek atum aphansi neli dak van pensi dak inquiry pakorilo. Jongsi kelongvekji abangphu atum jongsi longle pulote lake alangtum aphan ke neli sakuri pen suspension bipo, laso aphi abangke first ke show cause notice bipo, laso aphi ke suspension bipo, lapen aphi abangke jongsi alangtum laso asai angdeng keklemvek pulote lake sakuri abang